Ang tini phungo 11ta o party ni suspension order mano. O order no twi ang kisa clarification khlaina muchungo ta. Ano oro party anti activities hwnwi oro borok mention khlaikha ta. Issue khaina wngkhai Prem Babu, President Central Executive Committee ni IPFT ni. Ano twi nwng tamo sana muchung? Ang tamo party ni anti activities khaikha? Ang to tabuk o party ni against o kebono kuno saya kho. Abtwi samani kuno record da tong? Kintu ang je sai mamani hwnkhe bugrani yago ang chithi yachakmani borok tangwi bo yachak. Abtwi khe kok bo khwnakha ta. Hwnkhe tamni bo yachak? Tangwi yachakna nang? Tangwi wngkha hai wngna nang? Obono borok main party ni anti activities ni romwi obono mention khlailiya. Haiphano oro wngkha saphulwi rikha ta. Moni bagwi ang obono belai belai khe selengkha. Omo hai khe chwng tini Tiprasa rokni bisingo ang bo kok kotor bo saibo mano, ang one of the founder of Tipraland demand ni bisingo ekjon leader. Ang bo founder no. Ang jephuru chwng Tipraland ni movement chengnani swkang aro ani bwskango logi Robi tongo, Robi Rajghat ni. Puila Sodor North Divisional Committee khamani bini nok Choitor maso satung kwprap. Abo Harinath Babu tongo, Da Noren tongo, tei kisa chini president mane Noren, Da Noren bo tongo. Aswk khe chwng khlaimani oro achukjak. Je borok nogo jaga kwrwi 9 ni simi. Obo se tabule nai 17, 19, bwswkang phainai rok se tabuk omo hai khe chal chal phaidi. Aboni bagwi ang tini abono protibad janago, karon obo hai khe khaikhe Tiprasa dongso wngnai. Thangnani le kok ya, chwng komorna se lama. Moni bagwi ang nokni tini thani, tini ang press o clear rwna muchungo. Ang instruction rwjakha JP Nadda ni aro jephuru chwng malaina phuru 25/8/2022. Nwng Tipraland, TTC bai 125 tomo a point no simi sadi. Ang bwkha bising bising khai, ang abo saban ta ani thang ta. Hingkha ang direct dang dang saka, abo nwng aro bo focus wngbai kha. Tai abono ang repeat khlai rw. Je Tipraland chwng nango, Tipraland yakhai chwng komornai, 60 bosorni ulo chwng zero point phainai, phaima ulo chwng mijui amo se chini mwkhang rok nukbai sinai. Mo omtwi jati, mo omtwi, mo rangkhol, mo kapeng, mo Tipra, mo Nuatia hai khe wng sinai. Aboni bagwino chwng statehood nango, IPFT ni vision khai Tipraland se. Chini tai kuno vision kwrwi. Abo samani bo ulo khai khwnaka, tangwi amtwi sa bo. Chwng tabuk BJP bai twijak lak. Ayang se thangchio. Ebong oro meeting phuru bo sai rwkha. Tabuk ang kwrwi adino tiko statehood ni demand no twi ta salai sidi. Chwng twijak lak. Abo ahai wngwi tongmani. September maso CWC achuklai kha. Ang no tisao. BJP bai katap khaisidi. Halok. Ei bisibao land to banri chakri porjonto Tiprasarokni backlog quota 30,000 maliya chwng tai tongnani jora kwrwikha, yakarlai sidi. Kintu kebo maniya. Tamo khai, eko BSC chairman, vice chairman, abo rwnani se process wnglai tongo. Somoi to parwi thangkha, tei bwswk tongsiba, kintu abo se process nalai tongo. Abo hai khe kubui ma baikha. Hwnkhe aborokno to some extent ma rwnani bo se thanglai tongsiba. Hwnkhe ma baikha baksa vice chairman rok. Amoni ulo hwnkhe tabuk ma sao ano ang sita bising bising borok tamwi jolijak. Tamni chajak hin. Tamo authorize naiya thang. BL Santosh phaiphuru Ang ano chini advocate Amit Debbarma sabo, "Kaka, chwng BL Santosh bai malaimani, malai paikha." Hwnkhe ang bono hwnkha, "Acha, no ma to malaikha, Krishna Kanto bai ang bo to manjakna tongman ble, tam twi salaikha, o development twi salaibo. Hai, tamoni chini asol demand Tipraland twi saya ba?" Hwnkhe ang chini tabuk Prem no bo sahorkha, kubu kudika kisa ang bini bo senior khe ba, party bo ang senior khe ba. Bo montri khai tongo, ang bono kubu kudika, tam no abo twi wng, abo chaya. Hakhe kudi bono ang a dino ma saka. Hwnkhe chwng tini nai naimani oro 15 tarik 11, oko, 11 November tako, oro bo CWC wngkha. Aro bo chwng o prostab no prostab tisaka je BJP bai halok kaksinani ebong 20 ta seat chwng contest khlaisinai, declare risinai phai. Kebo siliya, kiri tangwi, tang kiri saimya. Abo prostab kha, 20 jon MLA bwchanairok. Tapse bono wngkha commitment ridi. Te after GD mani ulo 6 month no chwng wngkha resignation nai Tipraland ni bagwi. Phari, sao commitment rwi ma rwlaidi. Yakni thwi nai soi rwlainani. Phari, jonogon aro thangani hwnkha. Silent, they are all are silent. Chwng se oro chwng khorok brwi tabuk tongo, ang porichoi rijakliya, Kunthasa, obo tabuk Kishore Mohan, ex MDC, bobo AGS, bo Japhu, bobo AGS, Romin bo Central Executive Body ni member, chini kok nangya. Ahai ahai mamang, omo hai khe wng lai lai kha. Tai kaisa hwnkhe CM bai malai lai kha. Bwswk 13-11-2022. Hwnkhe ikoni order issue wngkha, vice chairman ni notice, notification wngkha 3-11, Krishna Kanto 11-11, eko swmai tangkha vice chairman. Hwnkhe o je chwng buphuru sayarok abo nangwi thangkha. Tai member khai 8 tarik 11-2022 o resignation. Bo bo saimaya, bo bo milina hwnwi thangchini no, thansa hwnwi thangchini bo ses wngkha. Tabo ang bo thansa wngsinai hwnwi tang declare ya koi. Mai, mane ang saichung saichung ba borok bo re kebo re kho ang jephuru wngkoni, chini bubagra ano chithi yapharo 12 tarigo ang saka. Ano wngkha bo swngkha, Afrida bo swngkha, "Nwng to tabo hai mankha, nini opinion tamo?" Ang sakha, "After return from Guwahati, we decide regarding assimilation ba unity, after that it will be declared." Hinwi sajak. Ang to, ang saichung kok nai sega, ani aro tabo sposto tongo, swijak bo tongo. Hwnkhe ang chithi namano tamo aparat wngkha ba. Bu agi kwbangma gotna tongo. Bolong borong chithi poito naharwi, mane Government of India ni thani yapharwi ri mani abo twi rok wng le. Chithi namano tamo aparat wngjak ba. Jeta bobo kabui kubui yakui sai tongjago chini bubagra bo. Ang mwthang sinai Phona babu. Nini dolno wngkodi sadi, convince khaidi, chwng chini bororok kwma bainai kha, ani royal kingdom kwmai thangbainai kha chini dophani je tongmung chamung obo kwma sinai. Nwng nini party ni senior hisabe nwng borok bai salaidi. 6 tarikh khai wngko Sopnani aro achuk baikha. Ke ke thango, borok aro Amit thango, joto thangwi salaikha je aphuru borok 10 ta seat sani phaibo. Sopna ang sata. Hwnkhe 6, 7 tarikh khai CWC wnglaikha. Adino kok kakha. Later on decision ulo najaknai. Tamni bagwi abo aro phase tongo. BJP rok da ring rang no. O rung khungni o yakung kongni beralai tongmani aro se. Ulo khe tei kaisa tamo wngkha, 12 tarik to ang chithi yathakha, 13 tarik chini tabuk Japhu chini AGS bo thangwi chini Prem Kumar ni quarter o tuni rikha. Abo se borok sai tongkha, chithi maya kho, hai maya kho. Tabuk je kuno media rokno phano, eko bai WhatsApp bai swi rok kaino abo publish wng thangbai ble, Public ma no respond phaina ble kun kun amdi adiba. Hingke nwng respond nang nwng tabuk o media jugo nwng Prem Babu chithi maya kho 16 tarik se ang mano hingke tabo tam maklai. Na butwi. Nwng ba abo lengthy process nai da khaina muchung tong abo nai nai suta jonogon rok. Aboni ulo hwnkhe no 17 tarik wngjak kha. 17 tarik khai to iko phainani. Tamsi o bukun bung a phainai. JP Nadda ringjak liya. Ke raja naro thanglai. Raja aphuru sago. Chwng kaham khe tokma khainai, thansa, thansa. Ang no compromise, compromise khaiya. Compromise khaiya khe je borok royal family ebong Tripura o kuno kortar ni family tabuk jora TUJS khaiphuru bo khaikya ulo khari thangmikya. TUJS khaiphuru bo ebong onek khaiphuru bo fight khlaiya bo Tiprasa ni bagwi. Raja ni bwsa raja, raja bo se tabuk sara Tripura, Bharat borsho kaisa sinijak tongnai borok, bo se tabuk fight, fight khai kap tongo hwnkhe ba, bono bo se chwng dum sana khlai bwlwi. Chwng bono dum saya mane no, ang ba betrayer se wngnai bwlwi. Ang obo bo betrayer wngnai kha, ang betrayer wngna muchungya. Aboni bagwi rajani abono ang puila bo wngkha saphuru ang welcome. Ang welcome, nwng je chwngno kwtha bai di hwnmani, ang welcome, Tiprasa ni sarte. Bo buphuru ano taibo respond risi, JP Nadda ni aro je 25 tarik ang je truly je samani bo kha nangjakha, "Yes, you are committed leader," hinwi bo ano telephone khaio. Nwng committed leader, nwng nango. Nationalist hingke amtwi se. Sakha bo. Ang to adin to Protima bo tongo, CM tongo, Rajiv tongo, Bhattacharya, hingke agini CM kwcham tongo, Jisin Korta tongo. Ang to bong mwkhang nugwi kirinani kokya. Straight forward ang koni tamse mo, JP Nadda ni phating nahari tang tongo. Abo twi energy twi ma tinai chwng. Chini borok rok khe kirijago, sarakya, tamungno mane saya. Nwng sana se nangnai, nini tabuk kwmai thangbai kya sombho. Nwng tabuk kiri tong hai tong ya ble. Ha? Aboni bagwi borok mokolo hor hapjak bai kya. Tai tini omo no twi nong thani chwng sana muchungo je omo hai khai tang khai aro o wngkha thangkha mama siri thangkha IPFT o mama Sokini habwi rikha, mama Sokini Mahabharat-o juddho phnangnani bagwi hapkha, omo tini tabo ano kwbangma borok rok prochar, sahoro mama Sokini hapkha tabuk khai naisidi hinwi tabuk khai nono tangjak kha. Ai khai Chitono chakri yakar rwkha, tam tam khlai party wngkha khaiyani sahoro. Ano tabuk sahoro ai mama Sokini kok. Chwng tini abono alert wngdi, tabuk norok je media ni bisingtwi ang sana muchungo. Chwng thangnani hwnkhe norokni bo function tongo. Tam function, correct news rwui bororokno tam tumnai. Kwthang khlai kubuio fight khlainani energy karinani nokbo function tongo. No ang khai donest bo ang ahoban khaio. Karon chwng omo hai khe one day chwng emon din khaino ani busukni amalo khai kabano busuk tumung chwng khai kwlangmaya khai. Ha, o dadu song tam khlai langliya hwnwi. Generation rok chwngno swlaiyano, chini duty chwng fulfill khaiya hwnkhe. A duty fulfill khaina hwnkhe no tabuk Greater Tipraland ba Tipraland je raja tabuk thansa nai tongo, chwng kha baksa, khuk baksa wngwi thansa se wngna nango. Oro tini ano je suspend khai, je instant phunukma omo to public rok tumung nuk khai to saimaya. Public rok baksa hamjagwi motom phan swiman ble. Ai, iyo se yakung, yakung barok roi si borok. Tamo point mankha ba nwng? Aswk din declaration nang, tamo khe bong tam point? 6, 6 plus 14. Raja na heru. Je MLA tongnai rok no teisa ma bwsa rwnai. Nwng 5 bosor bwsai paikha bwle, tabuk nini MP o ala no rwdi ta. Bo bekar bwle MA pass. Nwng Prem ni aro tei kisa nwng tong le, MLA ma chaya ba bekar, fight khainai. Nwng le 5 bosor MLA chakha montri tha kisa le bata man tong le nwng, tai borok no kaisa provided khaidi. Abo mentality kwlai, nwng prasad narwk hain ta, soi jona, soita sano. Hwnkhe tai kaisa point, soita raja tlangwi no bwchar kha. Bono ta, jephuru iko borok jidi kha. Jidima ulo BJP rok kaida khlaiwi a soi jona no bong aro soita sot ministry gothon khainani twi phaiphuru tam wngnai. Abo kirijago bororok. Ano abo sahaka. Khub be careful wngdi o borokno, bongni chehera chwng nukbaikha. Chehera nukha ble chwng o Tipraland sanwi ang hao kadul jaka hao. Lephunga o khoroksa khai thwi se thangkha, kok kubui sana thang tini, ei Tipraland chwng nango hinwi thangnai. Thik ya? Bojen Babu, tau bono muitu mano, bini band, tai tam sikam bono mic tag, wngkha khai jaga jaga meeting khai, bo tin twi thwi thang jaka, bo twi chair bai, chair bai budang mang buduk mang. Ei Tipraland ni twi, bo sano, ang khai sanya, kok, bo sanya ang sano, omo wnglai tini, keno public rok to chwngno se titkar bisi, chwngno se reject khlaio, chini kok kubui khnaya, chini nukhna bole ei 5 bosoro tam mankha, paibai se repeat repeat, chini Tipraland sat sumudru tero nodi o kochogwi rohoka, joto tini ang suspend khainai no ang swngo, norok Tipraland no sat sumudru tero nodi rohoka, ebong bekarokni bohogo raphruka, ustarkha, 30,000 bekar chakri mana tongmani backlog kutabo rwi maliya. You are totally failure. Je 5 bosor norok totally failure. Ebong borok vote sani khai public rokno ang koina muchungo motom ma sunai chwng. Ekdom kabui no, o dada, phaijak ka dorwano. O jaga chwng tini ma wngwi tong ta. Ang bai no nong thani ang tini obono kaham khai clarification nawi salai khe chwng teibo hamnai ebong bubagrani je naharmung je Tipraland, Greater Tipraland oro phandwi election o balance of factor khlai rwnani chwng. Power phainai phaiya ulni kok. Balance of factor khlai khe BJP phano sodong taka 10 ta kok chwng 25 ta mani rwkha. Aphuru ma sanai bole, "Maharaja, nwng chwngno phan rwdi." Chwng sanai ta first nwng parliament o bill pass khlaidi, Greater Tipraland ba Tipraland. Chwng kintu o ministry habya, habya wi phara tong se somorthon khainai. 6 bosorni bisingo bo are 6 masni bisingo riya hwnkhe chwng rosai khibnai ta. A balance of factor khlainai bo raja. Kaisa bini mechanism apply khaina bagwino ei Prem songno ringwi Guwahati tlango. Borok khe bahai malai man. Ang Guwahati o chithi nang khai tamo opra. Public ebong jonogon abono bichar khlai di, ang nong thani appeal khlaio. Ang tumo onnai khai khai ano no sapai di, nwng nogo asuk tong di, ta himchi di hinwi sakhe ang asugwi tongnai. Oro ang appeal khlaio public no. Ebong chwng tini oro o chwng Maharaja bai no thangsinai, ebong Tipra thansa o no chwng thangbai sinai, oro to executive body tai bo bini bo Sodor North Division Committee ni kaisa adok bo tongo, Uttom tongo, Chitto tongo, taibo tongbaio, chwng tini oro declare nai khwna khai joto sara Tripura ni je borok thansa no hamjaknai phai Maharaja ni aro o 4ta o phai manjaknai, ebong joto Tripura ni Tiprasa no je thansa hamjaknai, Greater Tipraland hamjaknai no phaibai di hinwi ang kobongna muchungo. Through media, tamni hwnkhe chwng banchina nango, rights nango. Chwng power nangya, power nakha ble tamo wngkha? Dosor Bhavan thani power. Ei je Kutnabari sokjagwi khortam butharjaka, Sukram Debbarma SDM butharjaka, Sachi Mohan butharjaka, nini eko Robi Liton butharjaka, tai NC Debbarma eko Revenue Minister, Bebar Jamatia Tribal Welfare Minister, nini Madhav Bari o khortam kok da khamle. Can you save under your power? No, maya. Kintu under the statehood, we can save the people of Tiprasa. Amo guarantee tongo, sangbidhanik guarantee. Nini thani rights tongo. O rights ni bagwi se chwng tini fight ma khlainai. Ang bo tini sai tongo. Ang latha sungwi him mansa jorale Tipraland ni bagwi fight khai thangnai. Abo kha ang tini nong thani bo kaithoni thani dirai no ang sao. Omo kuno kok kotoi da. Sir, tini executive body ni bisingo koijon phaikha, manjak phaikha oro? O chwng khorok bwrwi ang bai. Hwnkhe aro tei koijon tong kho? Tong pai. Mane nok khna bo ga bai mane thansa o thangsinai. Yes. IPFT o je sukni hinwi hapnai, amo khe sabo? Abo sukni sabo. Sukni khe sabo? Sabo ni abo norong kari di. Bo agi ano bo GS hokoka. Ang GS haino bai ang waisa GS, waisa vice president khaijaka. Tini swmai tangkha GS, khwnano GS ni sokor jaka. Ang onek opoman wngkha, nwng Tipraland santini, abono ang tabuk kaisa uansuk tongo. Nwng Tipraland, nwng ano tamo khlaikha, hwnwi se ang tabuk swngna naio. Tipraland se ang swngnai. Ang tini mane wngwi phaikha, karon bwkha dukhu nango. Ei, o Krishna Kanto tabuk tongo. Bo baino, ei, tabuk se Photigaio thangmani. Horni 9ta o kao, train 2ta phai sok phaio. Aphuru omo bera, mai phai cha phaio. Ei Rana thwikha, 2014 bo, ar 13 se. Dimapur o thangphuru fly, phaiphuru kai. Omo train, agin train, tuna besok thulaikha. Mane, aswk khe kami kami khai phaimani, abono chwng haino wngkhuna riya. Hata kaisa, tabo IPFT sa bai thangta to hai, da BJP bai thangta to na agin hai khe na bachawi borok, chongbari lorai khainai, bo hai wansok, nini wansokmani. Ang ta hing saka, bongni yakung kongni berajak. BJP bai wngya hwnkhe Raja bai. Aro tongya hwnkhe tamni 6 tarikni ba tini land process khaimani tini bwswk tarik wngkha? Tini 24 ta. Aswk din nanghi. 7 tarik wng pai mankha mole. Saimaya manisa kung tang nangnai kirijak. Golot da tongbai, ang bai de kiri hai wng BJP kiri abo bo ta. Sir, nini support tongnai eba dophani bagwi dophano hamjaknai khorok bwswk, nini bisingtwi, khorok bwswk khaijak to khna chai ta swngo. Join rwnai Tipra Motha. Nilphan mano. Kubuio borok kwrwi. Tamani nok khorok bwrwi to tongnai must be. Chwng to tongnai. Tei kaisa ang aro swngmung tongnai. Je nok sal kisa swkang to norok montri khobwi norok Guwahati o malai laikha pal khlai no. Phiya ba ah jaga tamo kok salaimani bisingtwi norok tabuk kha thek laikha naki, montri borom gwnang, Prem Kumar Reang bo ki seat thang thani maya wngwi tabuk norok mohai khek laima kwlai kha na bobo hai da BJP da khai tamo jasa bobo hai. Yakung yakni ayang ayang. Ebong ano, adino bubagra saka, tamni Ogur babu already final. Chwng already discuss khaikha, chwng unification, one party, one bung nai, Tipra Motha, IPFT, symbol da, flag khe ani. Okay. Press conference 9ta wngna kok, ar 8:30ta o. Thangkha, ulo puila Prem Babu thangya. Ulo khai, borok tam tam wngwi Prem Babu no nahaka. O Polton Bazar tongo hotel o. Prem Babu no saka, sadi nwng tini. Khe bo after wngkoni Agartala thangwi Central Executive achugwi salai sinai. Kintu adin declare na tongmani sabai jani mana khe jaka, kintu already chalk out khai paikha. Bubagra bwkha thwijak khe ongori thwikha borok. Ang tamo kok naisa. Bo to tai kisa oro ano hoito lu phunani. AGS number 1, number 2. Ang number 2 GS. Ani organization. Prashanto ni khai official. Prem Babu khai working president. Kok. Abo twi 7 tarik kisa kok banglaikha. Khoroksa borok India ni prostab tisaka ta, ang tabuk ani wngwi no. Bo kok se ma saliya. Stop khe rwjakha Prem no rwnai. Hwnkhe wnglaikha. Songbidan no gothon tontro o working president kwrwi, GS khoroknwi bo kwrwi. Tumung president ni charge na khai Krishna Kanto ni se wngkok kwlaio, serial o kwlaio. Tamo bo senior vice president. Bo acting vice president wng tongman khamu. Kintu bono rwlailiya. Abo self declaration president. He is not elected as a conference of IPFT ni. Obo Rajya Samil wngna nangam le. Bahai wngkha la. Obo what kind of democracy? What kind of the party rule? Abo to chwng clarification mannai. Ready ta noro. Hwnkhe bo omo hai khe nwng buphuru phai, abo to ullekh ma khainai. Bo 17 phaio. Bo ekjon CPM nong borok. Krishna Kanto buphuru ni noi, ang o noi. Bo se tau party rule khai tongsi bole. O ba Tipraland thainda. Abo khe baksa khe kiri khana bini bising tei Tipraland tubunai, tubunai. Je borok tabuk mun pusi gari ja. Bini pusi tubunai, tubunai chiri khok tongnai bo tongo. Butwi wngbai khe norok abo bo Dosor babuni amang slai chaliya ble. O jaga thangkha ble, puppet wng thangbai khe ble chwng ba joto, joto no sarai ya. Tamo wngkha, Tipraland tamo wngkha, minister wngkha, MLA rwkha, Chairman rwkha, dalan rwkha, gari rwkha, public tam mankha, ei Tipraland andolon khaiwi Delhi o 2013 o, 13 din tonglaikha Jantar Mantar, 9 ni simi 15 jora continuously khaikha bwla. Tam mankha norok, nono swngta, tam facility mankha norok, ei je 5 bochoro maya. Aboni bagwino wng Tipraland riya rwkha, rwnani rwkha ta. Uko resep ba nodi pukagwi, a nodi no kuagwi tong tai kaisa jaga durung durung kwlang thangma hai. Mankha ta, mane mankha, maya wngya, AC gari kakha, AC nok tongkha, hai kha ta. Tipraland rwkha, keno bo wngkha bohok torkha. A bohok tormani no kesepna kirijagwi tabuk bubagra no phan rwya. Suja kok khe abosi. Acha sir, tei kaisa swngmung khe, nwng Greater Tipraland kok sana thangkhe bar bar kebeng jago hino. Hwnkhe IPFT o Greater Tipraland khorang bwswk jora tongo demand bong thani? IPFT o da. Ang ta sadi jodi sao hwnkhe ba kwrwi khan ta. Ang JP Nadda no aro sai tini obo theka ble. Aphuru emi borok temper ang sai no, ei Amit bai wngko Prem Kumar chajakya. Bong bisingo tangwi bomo sana nang. Swngdi bongno public rok. Chajakya ta, tangwi sabo. Hwnkhe sayani bagwi chwng ba, oi, 2009 si movement khai phai, thanai, sao ta, aboni sai tok ta. Acha, tabuk sani logi o tongnai rok je khoroksa sadi, sir se o abo letter rijak khna. Party ni kok khaimani. Norok to rijak ya. Tei norok khe tam bomo hai dukhu ni bagwi tabuk sani logi o. Chwng jotono.